Михнатул муслимина фи Шишан. Нохчийчуьра бусулба нахехь болу бала аьлла, жайна ду хӀара Нохчийчоь юьйцуш шайх Махьмуд Шакирс яздина. Ткъа жайна дӀадолалучу юьххьехь хьал дустуш хьахдо кхо керстанех къизалла муха ю, бусулба нахехь и къизалла ца хилар. Масалин, керстанах 492-чу шарахь Къудс маьждиг схьадоккхуш тӀамца цу чу баханчу хенахь 70 эзар адам дийра цара, шаьш чу баханчул тӀаьхьа цхьаьна. Ткъа и Къудс маьждиг Ӏумар Хаттаб замангахь даьккхина ма дара схьа. Амма и къизалла ца йира Ӏумар Хаттаб цигахь. Мелхо шаьш маьждиг схьадаьккхинчул тӀаьхьа кхин цӀий цигахь ца Ӏенош, шен кхидӀа лело дезарг лелийра. Иштта Ӏумар Хаттаб схьадаьккхинчера, цул тӀаьхьа даьккхина дара-кх и цу керстанаха юха схьа, 492-чу шарахь цара и къизалла лелочу хенахь, 70 эзар адам цара дуьйчу хенахь. Цул тӀаьхьа юха Салахьуддина а ма даьккхира и цаьргара схьа. Амма тӀаккха а ца лелийра бусулба наха царна тӀехь и къизалла. Хьалха оха оццул кӀезиг цӀий Ӏанош схьадаьккхинчехь, тхоьгара схьадоккхучу хенахь, цара лелийра и къизалла аьлла, меттиг карабан а ма тарлора Салахьуддинан. Амма шен дегӀан лаамаш хьалха бохуш вацара иза. Бусулба дино хьоьхуш дацара и къизалла лелаяр адамаца. Цундела бусулба наха ца лелийра и къизалла. Ткъа керстанаха юха а 656-чу шарахь Багдад чу боьлхучу хенахь 40 дийнахь адамаш дайира цара. Цара дайина долу адамаш 1 миллион сов адам хилира. Иштта Испанехь цара лелийнарг, Андалус пачхьалкх юхучу хенахь, Испани керстанаха бусулба нахера схьайоккхучу хенахь, цигахь лелийна йолу къизаллаш. Ткъа тахана и къизаллаш Нохчийчохь муха лелош ю? ТӀогӀул хоьхку кеманаш маьрша нах бойуш, лаьттахь хоьхку танканаш адамаш хьоьшуш, зударий цхьаьна бойуш, зударий гайнаш этӀош, церан кийранашкара доьзалш охьабохуш. Ткъа иштта цара и лелош йолу и къизалла дуьххьара а ма яц Нохчийчохь. ЯлхолгӀа тӀом бу цара Нохчийчохь айбинарг, и къизалла нохчашна тӀехь лелош, бохуш дуьйцу шайх Ахьмад Шакира.